Jotono sanja kaham gai tini khaito sarigono amane sanjo no block lage do ngatam malai special mani kaisa to jak tam special mani phunugan ko to gurha ngkha oya theketan bagai ru khobaro wa ek mono jagi osano ayo ma hopong to ha ta so joton sorai maro baila yang bo musuk si jotoi bokor koto roho di mase thokai jagai modi si reho joi kota yak thekong le motor tini salia eu mama mota khai yak kari nai khaja ti sep sebong to hakari me angai tumani ko gai Muya teh tongko ha Muya bai songnai khna tin khai to chicken ki ha to jabula abono songkata nang songlia khai tok bukur phunya hnai te phubegra na khodo mo iko finally angan tok bukur soknani jeng saka gai tai se oro to bara rogo ba khai diba thoro kore gai ba yang gas lo na ma soka gai ko yakung kong ni ke bo tui phega do ab sano emon khai doro khai doro kha te gas bo thalia hnai pura phat phat kai tui ma phaiga songnani bagai hingai tai kaisa kai da kotoma hai kri da am khai to phus phuibe ko ang khai oste kai pura aram khai phuya hun tong ta phuya balong mani hinai aram nang jai hingap se dodi saka dodi hinai wasiba in tui phaike hingga motai khamla chikon ti asimi phui mangkha tai kaisa ka boy ang besino phui tong do gai nesinela ngko gos kri ba tai tang khainala chakurok baino khlai ma tong hata gai nai tong do one blog no so yakre he dong kai please like comment share khlai ta pokbai di gai nasin nai di tam nani tok buko rok sakhai ngko rok sakhai gas maganang thango he diba taise gas rok tawo emon je dam sai hamya ngmo to boya sobar khlai sai tong jo khatang himalayang ma bai kok sai tong bla gabon gune boya sobar khlai ngai nai tong di ikan nasina de budhe khlai tong ha khlai mang phui mang o totara nungune he diba gayang khai ko tok bahan songoi tong ta gai o tok buko nang khai ko khana Muya bai songsi nai hinai phunuk tong nong no khana phungota gai bisi to bangya ga bahan phoni phontam na rakha gai bukur mo kaisa te kaisa kisa tomro moro kaisa asung nota gai iko phuiba ya kon pai tui phekya gai nasin dai emon khai tora tara hora khlakya yang bukur koktoi ko ya ti khaise phuya konai sogoi taisa bungko bikmo phunya hnai yang ma phaijoka nasina de hai অবস্থা চলি tong askai kam doi ma khlayo askai kam doi ma khlayo saila purgai khana phungo ma laya na le ani tok bukur mane miya horok khlai mane tini songna bagi ready khlai kai ko ngai bahan phone phon na rakha ngai ko Muya rei songsinai ta emon kai thogana awan rei songai ta Awandro mangsa balokha mojam bosonoka Muya kho waya purina nehla fish tok kaiba kisa tunglok khai mane toni masa uta gai songra na khodo malaya no lotaisa ko finally songsinai tau hai pun bubuk bai ako pun bubuk jago pun bubuk tu da bula gabon gunai pun bubuk ma mutung to ka tok bukur bai Muya no songsinai tini khai pun bubuk tu da kon mo kisawan sin ke ri songsinai no mo the songna hangka naigara na ko iko finally ani Muya bai tok bukur taya thek lai tai bahan kisa kai rei songmane monoi karikha awan rei khlai ka do awan rei mane songkata ga thokai mane khai somjanai nemen do ga yang khai ko ani pun bubuk gai bukur khai songna bezile diba bara rogo gabon gul bukur khai tulia bubuk simita gai sinang tem to dam klai khamano 100 taka chine sinai di gai abo to bubuk to baksa kotor baksa sikon kre diba katin ko kucho tamro moro no manja khna bufam ba khon bai ko bufam gai ani Muya bai ungkono songmani kitha test lai phunugan do kai nai tong di ko mono ba awan oi songnai a to hak ungko bukur bai kono ba awan nei songka mono ba awan nei songai ta nai tong di gai ani mui songmani kisa nong no sawoi test lai phunugan buteng khado emne to thongna kok somcha nemen thoka
엄마요, 엄마요. 사이 햄이야. 내가 딱 먹을 게 사이 푸는 건 먹고 이거. 땀 분이 잘하네. 사이 햄이 와서 cái thọ mà nó sa이 à bao lâu cũng chỉ thọ ra khả năng. cái thoksokha. cái chúng tôi tiêu xong thằng ra cái bộ phải cái mày là sao anh thấy được còn thì pura serang to hamai mình chomong pini. mà cái thoka. Ka finally ani bon bobok awandro songmani munan lama thangai kangkha. Atya do mo phungo sai pai bai se di boros te khlaima tongsibo phungo kai koi thang ta mane khus khlai jaliya ta se karak karang tong khodo phungo sa sa jaliya bisi gamang gunai som bu pap kha ka ta se tei de use phologoi ma tongsibo gani ko mo bon hede awan pura petha tangai mono te ha bona nangana mukhuna nangana gasa ko liya mane time hin karak karang tong la ma pun bura siman jakna cái cà đi cái đó có mua một thùng ra nó có cái test kisa khai phun gan do ikan nasi nadi na hai pa kha cái món nó kisa tak test khai này nó buting kha mane chundi rok krip la ga bang gunai ko muting tha ta go mane kisa kosom tong ko cái ayam bas to kosom khu ge he diba to tong kosom pai chau cái to pon kia khu ka cái try khai này nó không buting cái tung này ta bông một thùng pai la bông gunai choi tung này khop khop thằng to con cái chai này cái bokor là cúc tông nó sida, đang thấy trong này đang thấy cúc ra khác, nó cúc tông vào tàu qua, thằng sai hay mẹ nó tao phong cái cái đi vào tao hay nó ta, mà tí nữa bây giờ muốn xem blog cái cho nó tao blog mà lại na, cho tao blog mà cho tao nó ta cho tao đi vào cả ham, cho tao